Helo, pnawn da. Reseit ar gyfer y teulu cyfan sydd chi heddi, sef byrgers llysiau coch. Wy'n dechrau gyda tin o ffa coch. Wedi cael gwared o'r dŵr yn hwn, a mae hwnna mewn y fowlen. A na gyd sydd eisiau ni wneud wedyn yw strwnsio rein, i torri nhw lan. Sym rhaid chi fod yn rhy ofalus fan hyn. Dyna'r ffa. A wedyn ni at gweddill y cynwysion, sef betys coch, betws amrwd yw hwn. Wedi gratio ar cynwysion i gyd, felly mae'n hawdd wedyn ni gymysgu fe. Tua un betysau'n weddol o faint. Mae hwnna mewn. Ar un faint wedyn ni o foron, un forynau neu dau gymhedrol falle. Un fawr, un dau gymhedrol. A wedyn ni un wynwnsyn coch sydd fan hyn. Wedi gratio hwnna hefyd. Llon dwrned o parsley fresh wedi dorri. Hwnna mewn. So newn ni gymysgu reina. Popeth mewn dy gilydd. So mae fe'n rwydd, a gallai plant fod yn rhan o hwn hefyd. Ac rewn ni halen y pupur ar hwnna nawr. Peti. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu y spices, sef cumin yw hwn, cumin mal, felly llon llwy de weddol o faint ar gyfer hwnna. A wedyn mae dyn ni paprika wedi fygu, ar un maint o hwnna, un llwy de o hwnna hefyd. Ac yn ola wedyn ni, un cynwysydd sy'n mynd i gadw glynu popeth at ei gilydd, sef peanut butter sydd fi fan hyn, a mae rhyw 6 neu 7 llwy fwrdd o peanut butter dy fi. Hwna mewn. A mae hwn yn weddol sych, y peanut butter un nawr. Felly mae fe'n anodd i gymysgu fe. So be fi'n mynd i wneud, a fi'n gwybod bydd y dwylo mynd yn front, yw defnyddio y dwylo, mae'n dipyn yn haws. Wrth gwrs bydd y plant wrth i bod yn gwneud y rhan hyn, a gymysgu fe tan bod y cynhwysion i gyd yn dod at ei gilydd. Bydd tipyn o ddŵr yn dod, achos wrth gwrs mae ydych chi'r llysiau amrwd yn creu lot o ddŵr, ond bych y poeni, bydd hwnna'n help i gadw popeth at ei gilydd. Felly mae hwn, mae'r gymysgedd hyn yn ddigon ar gyfer 4 burger, a na gyd sydd eisiau gwneud wedyn ni yw siapio nhw i siap burger fel hyn. Rhaid fel lawr fan hyn. A dyna ni, mae'n barod. Wedyn llwch roi fe yn yr oergell os chi am, tan bod chi'n barod i coginio nhw. Gallech chi wneud rai llai i blant os chi am. Ni'n gwneud un bach yn llai. A dyna ni'n barod fynd i goginio, fi'n mynd i dwylo gynta. Goginio nhw am ryw 5 munud pob ochr, a wedyn ni maen nhw'n barod i gyta. Ni'n mynd i roi chydig bach o guacamole ar y gwilod, ond llwch chi ddefnyddio mayonnaise neu melyn, unrhyw beth chi am. A wedyn ni lettuce fyna. A wedyn ni'r burger, falle bach o gaws, cheddar Cymreig sydd fi fan hyn. Tomato, cwbl o gyrcins os chi am. Llwch chi roi unrhyw beth i chi am. A wedyn ni orffen bara. A dyna ni'r burger llysiau coch. Da fi ddewis arall i chi hefyd, os nid ych chi moyn yr holl fara, gallech chi ddefnyddio madarch fel un, chymryd ar rai mawr, portobello. Fi wedi coginio hwnna just yn y ffwrn am ryw 5 munud, chydig bach o olew, a wedyn ni roi un lettuce yn fach o dan hwnna, a wedyn ni y burger ar ei benne, felly bydd hwn yn ar gyfer plentyn hefyd, chydig bach o gaws, ag felly, un gyrcyn i orffen. A dyna ni, y burger llysiau coch.